Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Ko te anu o takurua tēnei kua tau, kua tau, kua tau, engari, e noho ana rā tātou i roto i te pūāhurutanga, arā te pūmahana o taringa anei e mihi nei ki a koutou, nau mai hoki mai anei ki te punua pāho e whakapāho atu ana i te pokapū o taringa anei i konei, ao Te Awamutu, the bustling metropolis. That's the Jetsons. That sounded like, okay, I thought it sounded a bit like Chewbacca. Anyway. Oh yeah, my tongue was just getting warmed up, why not? Me ngā mihi hoki ki a koutou a Te Māngai Pāho and Irirangi Te Motu. Tēnā koutou. E te iwi nau mai, haere mai, otirā, he manuhiri tā māua ko Te Puaheiri tēnei rā, engari he hoa pūmau tēnei nōku. Tēnei te mihi ki a koe Anaha, nau mai, haere mai ki Taringa. I know you're avid listener e hoa, and kaua e pā mamae kua pēnei rawa te roa o te pōwhiritia ōu. Kei pēnei mai koe he take kore aroha tērā, he take i pērā ai. Ā, engari nā runga anō hoki i taku mōio e tangata puku mai i koe i whakaaro, ā, me waio koe ki te taha. Engari tēnei rā kua tae mai koe te hoa nō reira e mihi ake ana, tēnā koe nau mai. Ā, kia ora kōrua, otirā kia ora tātou, ā, i a au e Whitingia ana i ngā hihi o Tamanuiterā i Rotorua nei, ahakoa e pupuhi tonu nei te hau, ā kāti, ko Tamanuiterā tērā e kaha whiti ana i Rotorua nei, otirā huri noa i te ao. E mihi ana i te whakaaro rangatira, i te whai whakaaro nui kia whai wāhi ahau ki tēnei hōtaka nei. Tēnā kōrua, otirā tēnā tātou. Tēnā koe, tēnā koe. And you know, e titiro ana au, koutou kare koutou i te kite, engari we've got the bro on the Zooey, on the Zoom, ana, e kite ana au i tētahi o billboards, I muri a koe, oh, banners. Banners, aye. So just putting a plug in for Kōtihi Reo Consultants. Kia ora. And you know, i mua i te kōrero mō te, i te mea he kīwaha tāu, nē? I mua i te, tō kōrerotanga mai i tētahi kīwaha, and I can see actually there's a kīwaha there we used last week. Aye, we used Kua last week, aye. pūkekotia. Kia ora. And Kua tēnei pūkekotia. tangata kua pūkekotia. Aye, aye, tika. Kua pūkekotia. Ā, engari kua tā hoki koe i ētahi pukapuka, nē hoa? Āe, tika ana. E whā pea ngā momo. Ko te mea tuatahi i tuhia rā e au i te tau 2017 pea, ko ngā pepeha o te takere nui. Kia ora. Otirā ko ngā pepeha e hāngai ana ki ahau, tēnei takiwā o Rotorua nei, e karapoti nei te moana o Rotorua, o Te Rotoiti anō hoki, tae noa atu ki a Ngāti Kia Tuarā. Heoi anō, te 38 katoa ngā pepeha i roto i tērā pukapuka, e kīia nei ko ngā active marae o Rotorua, tēnei takiwa nei, nei e kīia nei ko te takere nui o te waka o Te Arawa. Kia ora. I runga i te mōhio, e toru ngā wāhanga o te waka o Te Arawa nei, ko te pukapuka tuarua e hāngai ana ki ngā mea o te ihu, ko te 14 katoa ngā marae, me ō rātou pepeha i roto i tērā pukapuka, ko te manako nui kia, kia ea i ahau tēnei kohinga, kia toru katoa ngā wāhanga o te waka o Te Arawa, otirā me anga pērā atu au ki tērā taha ōku ki a Ngāti Tūwharetoa. Heoi anō, ko, ko te wāhi ki ngā pepeha o Te Arawa. I taua tau hoki rā, i puta i ahau tētehi kohinga pukapuka e kīia nei ko, oh, He Rerenga Kōrero, koirā te ingoa. E tīm, ā, 10 katoa ngā pukapuka i roto i tērā kohinga e tīmata ana i ngā rerenga māmā noa iho nei, ngāwari noa iho nei, kātahi ka tae ki ētehi wāhanga uaua Kia ora. o te reo. Engari, i roto i tēnei kohinga pukapuka e kōrerohia nei e au, ko ētehi o ngā tino rerenga i roto i tō tātou reo. Kia ora. Ā, ko ngā reremahi, ko ngā whakakāhoretanga, ngā rerehāngū, ngā Kia ora. whakakāhoretanga o ngā rerehāngū, ngā reretūāhua oti, kaimahi whakaputa, Tae noa atu ki ngā momo ai e hia kē nei, ā, me te pukapuka whakamutunga e hāngai ana ki te rerenga he aha ai. He pīki kaupapa tērā kupu iti noa iho nei rā ko te wai, and koirā i tāngia tētehi pukapuka e hāngai pū tonu atu ana ki tērā wai i te wā hipa, te wā tū me te wā hika, ā, wawā, ā, heke, ngā whakakāhoretanga, ngā whakautu e hāngai ana ki ērā tāima katoa. Nā, nō reira, koirā te kohinga pukapuka e kīia nei ko He Rerenga Kōrero. Ia, nāku tonu i tā. Engari, i muri mai i tērā, i whaka-e-book-ngia, ka āpitihia e au wētehi kiriwaituhi, animation nei, nō reira ki te hoko. tētehi i ngā e-book mā taku pae tukutuku kotihi.co.nz, ki reira kitea ai ngā e-book. Kia ora. Nā, ko tētehi āpitihanga o aua e-book rā, ko te kiriwaituhi, ā, ko ahau tēnei e whakaako nei i ngā whakaakoranga i te rerenga he aha tēnei, tērā, tērā, tae noa atu ki te rerenga wai i te pukapuka whakamutunga. Engari, ia, ia, koira, koira te, um, te pae tukutuku www.kotihi.co.nz. Kia ora. I, kua haere tāua ki te kite i, ne? Te Ae, hopu ae. i te mea rā, i. Kua kite anō atu. Ne? And koutou hoki kāri te mōio ki te pūrotu o taku hoa. Mā te aha i te kite i tana kiriwaituhi. Kiriwaituhi, ai, tana Ae, kiripuaki. Ka, ka haere ana koutou ki te hoko i ngā, i ngā pukapuka matihiko. Okay bro, ka whakaokia ki a koe, kīwaha tāu. Well, you know, i whakaaro hoki au ki ēnei nā, kua tak, you know, takoto noa, kua pūkekotia, e me, e, ka mutu te whakaaro ake au, geez, kua whakapuakina kēhia rānei ēnei? Kāre au te mōhio, nō reira, i toko ake te whakaaro kia whakapuakina tētehi kīwaha, otirā he kīrehu pea tēnei, Kia ora. Kia ora. kāre anō kia kīwaha engari ko te manako kia kīwaha, Kia ora. te āhua o tēnei momo kōrero nei, kua whero te rae. Ka Ooh, pai? Kia ora! pai! Kua whero Kua te whero rae. te rae. Nō reira, ko te āhua tuatahi ake nā taku hoa, nā Ruihana Te Nahu tēnei kōrero. Kāre au te mōhio ināhea i titoa ai tēnei kōrero āna, engari e tino rite ana ki te emoji rā, e mea ana kua whero te rae. Nē, tērā momo, e hia kē nei ngā tāima kua whakamā te tangata ka pēnei ia, e whero ai tana rae. Nō reira, koira te kīwaha i tēnei rā, i tino pīrangi au ki te whakanui taku hoa i a Ruihana, ko te manako ka rere haere tērā kīwaha, tērā kōrero, nāwai, nāwai ka kīwaha pea, nō reira kua whero te rae. Koutou kāre i te kite i a Anaha e whakaari mai ana, whakaaro ki a Homer, ina wā ka tau ia, Ka tau! Yeah, ka pera ia, ka mea Ka tana, pakia, ka pakia tō rae. Yeah, yeah. Ae, ae, Te wā ae. rānei ai ko te, ai, ko wareware te kupu ki te emoji. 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 Ah, ko kōrerotia i Yeah, taringa kua nei. kitea, kua kitea te, te kupu rā i. Ah, engari ai, ngā Ngā wā pae ka, pāporo, ka pēnā koe pāporo. ka, ana, pakia tō, Ai. tō rae. Nō reira, Ko hea whero tētahi, te rae. hea tētahi tauira pai e Naha? Heoi anō, i ētehi wā ka mātakitaki ahau i a au e kōrero ana i te, i te pouaka whakaata, ka rongo rānei ahau i taku reo, i te, i te reo irirangi, i tētehi wiwinga, Kātahi au ka rongo i tētehi hapa ka puta i taku waha. Kātahi, kātahi ka pākia te rae, ā, kua whero, e puta ai te kōrero kua whero te rae, kua whakamā ahau. Ā, kia pai, kua whero te rae, ā, ia, ia. Pai. Ka mutu, he pākewa noa nei o Hapaneha. Oh, well, kia mōhio tonu tātou ka hapa tonu te Āe, tangata, āe, āe, ahakoa, kia ora. Āe. ahakoa ko wai, ahakoa te matatau, ka hapa tonu tātou. Kia ora. Kia ora, kia ora. Tēnā koe. Ka whero te rae. Kia ora. Okay, e Tai. Nā, kia huri ki te, ko te kupu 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 tēnei, nā, he aha tāu hei wānanga mā tātou i te, i te rā nei? Mm, he āhua, well, āhua maha tonu ngā, ngā kaupapa hei kōrero māku i raro i te hāmarara o te, o te kaupapa kotahi noa iho nei, i a, i a tātou e titiro nei ki te whanake haeretanga o te reo. Ko ahau tētehi e kaha whakatairanga nei i tā Tīmoti i kī ai ko te reo kia tika, kia rere, kia Māori, i roto i aku whakaakoranga koira te karawhiu, ko te reo kia tika, ko te wetereo. Kia ora. Ko te reo kia rere, Ko te whakahua me te rere o te reo, tae noa atu ki te whakaaro Māori i a tātou e ngana nei ki te ruku ki te hōhonutanga o tēnei mea o te whakaaro Māori. Engari ko te pātai mō tēnei mea mō te whakaaro Māori, he aha tēnei mea te whakaaro Māori? Kia ora. Te whakaaro Māori o te 2023, whakaaro Māori o te 1923, o te 1823 rānei, Kia ora, i kia runga i ora. te mōhio, pēnei te āhua o te noho a te tangata, ngā tikanga, ka whanake haere hoki tō tātou reo. And um, i a au e um, whakaaro ake nei ki taku great great grandfather ki a Kepe Ehau. Kia ora. Runga i te mōhio i whānau, i whānau mai ahau i te 1980s, i whānau hoki ia i te 1880s, nō reira ki te hoki kōmuri ahau ki te 1923, same age. Ka pai? Āe, āe. Nō reira, e, ki a au nei, ki a au ake nei, taea nei au te kōrero ki taku great great grandfather ki a Kepe Ehau. I runga i te mōhio, i runga i te mōhio i whānau mai ia i tētehi momo ao tawhito, rerekē nei i te ao i tupu ai ahau, engari e mea ana au, taea tonutia nei e au te kōrero, te whakawhitiwhiti kōrero ki taku koroua ki a Kepe Ehau i 1923. Ki taku mōhio, kua taea hoki e ia te kōrero ki tana great great grandfather i te 1823. Kia ora. Engari ahau nei, me tana great great grandfather ka uaua. E anga ne, ā. 2023, 1823, kāre anō a Rotorua. Kāre anō tētehi Pākehā i noho ki Rotorua i tērā wā. 1835 kē te Pākehā tuatahi i noho mai ki konei, ko Thomas Chapman tana ingoa. Nō reira, i a au e whakaaro nei ki te reo, i te 200 years ago, ka whakaaro ake au, kāre e kore, he tino Māori te āhua o te reo i te 1823. Kāre anō i tāhawahawatia e te whakaaro Pākehā. Kāre anō i tū hei tāone hipi i tērā wā, 1880 ka tū hei tāone hipi. Heoi anō, Ki au nei ka, you know, kua, you know, he āhua uaua ki te whakawhitiwhiti kōrero ki tērā great great grandfather o taku great great grandfather. Nō reira, tērā, tērā kōrero. Nō reira, i taua wā rā, i te 1835, tatū iho nei ki tēnei wā, kua whanake haere tō tātou reo, ko ngā kupu mino kua kōrerohia kētia i, i, i ngā hōtaka o taringa. Ā, nō reira, koinei pea tētehi kaupapa hei, hei titiro mā tātou, Ko te āhua o te reo kia Māori. Nā te mea i te nuinga o te wā kua kaha ārahina tātou i te whakaaro Pākehā. I a tātou e ngana nei ki te whakamāori i ngā rerenga kōrero e hoa mā. Nō reira, i roto i aku karāhe, you know, ka pray a Jeopardy. Kia ora. You know, ko au te kaiwhakahaere, nō reira, ko te wāhi ki ahau ko ngā rerenga kōrero, ko te wāhi ki ngā ākonga ko te whakapuaki mai i te rerenga kōrero. Ā, i te, i te pātai, i te pātai. Ki au te whakautu, ki a rātou te pātai. You know, he, he kēmu pārekareka tēnei, ka tīmata noa i ngā rerenga māmā noa iho nei, kātahi ka piki ki ētehi mea āhua uaua nei. Engari i a tātou e piki haere nei i ngā, i ngā taumata rerekē, ka kite tātou i te āhua o te Pākehā kua uru mai ki roto i tō, tō tātou reo, nē? Nō reira, ki te kī atu au ki a koe Snowy, ā, ko anaha ahau, e ahu ana i tēhea pātai? Ā, ko wai tō ingoa? Ko wai koe? Yeah, o ko wai koe, yeah. Nō reira, e mōhio nei tātou ko ētehi rerenga kōrero e ahu kē ana i tētehi pātai, ko tā tātou noa he whai i te whakatakotoranga o te pātai e mōhio ai tātou ki te whakatakotoranga tika o te, o te rerenga kōrero ai. You know, ko anaha ahau e ahu ana i te pātai ko wai koe. Nō Rotorua ahau, nō hea koe? Ka pai? Kei te ora ahau, kei te pēhea koe? Koirā te āhua o tēnei momo kēmu. He pene tēnei e ahu ana i te pātai, he aha tēnā? Kia ora. Kia ora, ko Paraone tēnei e ahu ana i te pātai, kia ora, ko wai tēnā? E mahara nei au ki tērā tāima i wae atu ai tētehi ki a koe, e hoa Paraone. Koe, ei, ka, kātahi ia ka kī, koe tēnei, kātahi koe ka kī, oh, ko koe tēnā. Nō reira, kua raru ētehi i te rerenga kōrero, oh, kia ora, who's this? Āe, Ei. ko pērā au, āe. Pai i roto i te reo Pākehā, engari anō i te reo Māori, who's that, hey, koe tēnā, ā, ko ahau tēnei, ko Paraone. Kia ora. Nō reira, kua tino raru tātou i ētehi o ngā rerenga kōrero ā-Pākehā. Pai noa iho i roto i te reo Pākehā, engari kia tahuri tātou ki te reo Māori, ā, kāti, kua raru tātou. You know, kei te pānui ahau, e ahu ana i te rerenga, te pātai kei te aha koe. Kei te tāone ahau, kei hea koe. Ka pai? Nō reira, koinei, tēnei wāhanga noa iho nei o te kēmu Jeopardy nei, you know, he māmā noa iho. Kātahi tātou ka piki ki ngā agent emphatic, kaimahi whakaputa. Here we go! Okay. Here we go! Hey, yeah, nō reira, ki a koe tēnei paraone, nā Mum te keke i tunu. Nā wai te keke i tunu? Ka pai, Snowy, ā, mā Kahurangi ngā tamariki e tiaki. Mā wai ngā tamariki e tiaki? Ka pai. Ināianei kua whakamahia kēhia ko ngā tūmahi poro. Ko au i haere ki te toa, e ahu ana i te, i te pātai ko wai i haere ki te toa. Ia. Ko koe ka noho ki te kāinga, ko wai ka noho ki te kāinga. Nō reira he whiringa mēnā ko te ka, ko te e rānei, ko wai e noho ki te kāinga, ko koe e noho ki te kāinga. Ko Tīmoti anō hoki tētehi e ka, ka whakamahi nei i te e Kia ora, i tika. roto i ana. Engari ko te rerekētanga, nā te mea ka pā, i roto hoki i tētehi, ko tēhea te kupu a te, te papa, oh, pukapuka wetereo e mea ana, māku e haere. And i pātai au ki a Tīmoti, pēnei au ko ngā intransitives ka noho kē i te taha o te ko wai ka, ko wai i rānei, ka kī mai, oh, well, i roto i a au, i ētehi tāima, ko te, you know, nā wai i, mā wai e haere. And kei, yeah, kua wareware nei i au te puka wetereo. Heoi anō, kei roto i tērā puka wetereo ko te māku e haere. Heoi anō tērā, tērā, mēnā he intransitive verb, ko wai i, ko wai ka, ko wai e rānei. Mēnā he transitive verb tūmahi whiti, ko te nā wai me te mā wai. Kia ora. He pai kia mōhio ngā mea kua tīmata ki te ako i te agent emphatic ei, te rerekētanga o tēnei, o ngā whakamahinga o te transitive me te intransitive. Heoi anō, tērā, tērā. Paraone, i patua te hipi. Kua e rua nā. I patua te hipi e wai? Ka pai? Yep. Kei te āhua o te horopaki o te rerenga i. Nā wai rānei te hipi i patu? Yep. Ko tētehi atu, i ahatia te hipi? I patua te hipi. Āe, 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 tika. Yeah, tērā, tērā. Āe. Snowy. He āhua maha tonu ngā pātai e hāngai ana ki tēnei whakautu, he pōuri nōku. He aha koe e pēnei ana? He pōuri nōku. Oh, he aha koe? Yep, pai tēnā. E hia kē nei ngā momo pātai e. He aha koe i tangi ai? He aha koe i tangi ai? Āe, āe, yeah. Yeah, yeah. Māmā noa iho tērā. Anei tētehi e whakararu ana i, i ētehi, ētehi kātahi anō ka tae mai ki te, ki te ako i te reo. E rima ōku tau, e hia ō tau? Ka pai? E rima tōku pakeke, e hia tō pakeke? Kia mōhio, kia mōhio tātou, he, he takitahi te pakeke, he takitini te whakamahinga o ngā tau, ei. Kia ora. Kia kaua tātou Tika. ki, uh, my ages is five. Yeah. Yeah. Ai, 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 ai. So kia, I've got six, yeah. eh, I've got six years on me, pēnei te, yeah, yeah. Koia. Engari, ko tētehi atu mea i roto i taku rangahau, i āu rangahau nei te wetereo, koira taku tino kai ai ko te wetereo. And, um, e ngana tonu nei ahau ki te rangahau i te wetereo i runga i te mōhio e kore rawa te ako e mutu. Engari, hei tā ētehi, he aha tō pakeke? Ei, pēhea rānei tō pakeke? Nā te mea kua raru rātou i te what's your age me te how old are you? Āe, Nō reira, āe. kua raru rātou i te what me te how. You know, what's your age? Oh, must be he aha tō pakeke? How old are you? Pēhea tō pakeke? Ei, ki te pātai mai te te anaha, pēhea tō pakeke? Ka kī atu ahau, oh, pai noa iho taku pakeke. Pēhea tōu? Ei, and um, koira ko te whakaaro Pākehā e ārahi nei i ētehi o te hunga kōrero Māori. No tae noa atu ki te tāima, ki te wā, ei, ki ētehi, Oh, ai. ko te aha te wā, kai te aha te wā, kua aha te wā, Ai. tae noa atu ki te he aha te wā, ki ētehi e, you know, what is time, ei, Yeah. he aha te wā, what is time. Nō reira, kua tino raru tātou i te kupu what, i te kupu how, Ai. ka mutu, I roto i ēnei rerenga kōrero nei e hoki nei tātou ki ngā W's me ngā H, te what, where, when, which, why, who, me te how. Āe. Ei, and ki te hoki anō tātou ki te whakatakotoranga tika o te pātai, mā reira e mōhio pū ai e tika ana tā tātou e kī nei i roto i te reo Māori. Kia ora. Yeah, yeah. Anei te tihi. Nā te mea, i a au e, you know, kei te rangahau noa iho ahau i ētehi o ngā rerenga kōrero. Ētehi o ēnei rerenga kōrero, pātai rānei me ueue kē ka rangona, engari, kei te whakaoreore pea ahau i te hinengaro o tēnā o tēnā, ei, nā te mea ka kī mai wete, nō, nā, āhua tiotio nei aku taringa ki tērā rerenga kōrero, heoi anō, Snowy, ki a koe tēnei, hei karanga pāpā ia ki a au. Hea te pātai? Oh. O, e ahu ana i tēhea pā? Hei karanga, korero mai anō? So, e kōrero nei au ki, mō te tangata nei mō Hone, Āe. ā, hei karanga pāpā ia ki a au. Āe, nō reira, He aha, ko tāku, ko te, ko tāku e, e whakautu nei ki te pātai. Āe. Āe, āe, hea, e ahu ana i tēhea pātai? Yeah. Ia, hei karanga pāpā ia ki a au. Hei aha ia ki a koe? Ka pai, pai tēnā. Oh, hei aha ia ki a koe? Oh, hei karanga pāpā, hei, ki a au. Pēhea, pēhea rānei ko wai ia ki a koe? Oh, well, pai tērā, yeah, who is he to you? And, uh, kua whakaaro hoki au ki tērā. Kei te, mēnā āe rānei e tika ana, engari kei te whai rānei tātou i te ia o te whakaaro Pākehā, who is he to you? Āe, āe, āe. Ko wai ia? Heoi anō. What is he to you? What is he? Yeah, what is he to you? Hei, Yeah. hei aha ia ki a koe? Yeah. Yeah. Engari me uaua ka rangona tētehi. Yeah. Koia. E Nō reira, he kōrero aha te mea pērā ana, tika, e. mēnā e whai ana tātou i te whakaaro Māori, he aha te pātai tika? Oh, koia, koi, koirā pea. Āe. Koirā pea te, te pātai tika. Hei aha ia ki a koe? Oh, hei karanga pāpā. ia ki a au. Ko kōrerotia Engari- kētia tēnei rerenga i tētahi atu Yeah, yeah. ā, kupukupu ki, ki te taha o Jared, engari Yeah, e te whai tēnei, whanaungatanga. te whanaungatanga āe. Yeah, hei, Okay. pai tērā. Nō reira, ki a koe tēnei e hoa, Paraone, he pāpā ia nōku. He pāpā ia nōku. He aha ia ki a koe? Tērā, tērā. Engari ki te whai tonu tātou i te whakatakotoranga, ā, koinei He pea aha te. ia i ā, one? Yeah, engari me uaua kē tēnei ka rangona. Āe, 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 āe. E kīia pea ai te koro, nā, ai te hē tēnā, engari kei te whakaoreore noa iho ahau i te hinengaro o tēnā, o tēnā. Āe. He pāpā ia nōku, ka te, nō reira ko te pātai pea, he aha ia nōu? Yeah, he aha ia nōu? Oh, yeah, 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 Āe. kia ora. Āe. Yeah, he aha ia nōu, ei. And kei te āhua o te ā me te o, Āe. ei, he karanga tamāhine ia ki a au, well, e mārama ana tātou ki tērā, engari ko te, I a tātou e whai ana i te mea tuarua, he aha ia nōu, he pāpā ia nōku, he aha ia nāu, he tamāhine ia Ia nāku. nāku. Ah, Yeah. yeah. Engari, koinei tētehi me uaua kē ka rangona ai. Pēwhea Ia tēnei, nāu, pēwhea he tēnei, aha pēwhea ia tēnei, nāu. kei wareware au. Te kīanga nei, he aha nōku? Hey, what did I do? Āe. Nō reira, he, he pātai ki tērā? Ā, he pātai kē tērā, i. Āe. What did I do? Āe. Koira te pātai. Ā, tika. Ka timata rānei ki te kōrero nōu te hē. Nō te hē. Āe, koira te rerenga e hāngai ana ki tērā pātai. He aha nōku, He aha he kī nōku? rānei he tarararara nōu. Āe, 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 āe. Ka pai, haere tonu. Ka pai. Yeah. He aha ia nāu? Yeah. He aha ia nōu? Ei, e hāngai ana ki tērā rerenga. Ā, tino! Koira, Yeah. yeah, Āe. yeah, Āe. engari. Pai tēnei whakaoreore. Yeah, yeah, engari, you know, kāre anō tātou kia tino whakaaro ake ki tērā rerenga, he aha ia nāu, he aha ia nōu. Engari, ki te āta whakaaro ake tātou ki te whakatakotoranga o tērā rerenga, Well, e ahu ana i hea, must be, or actually might be, might be, ei. Āe. Ko te he aha ia nōu, he aha ia nāu, and yeah, heoi anō, pai noa iho hei whakaaro ake mā tātou. Kua kite, kua rongo rānei koe i ētahi tauira? Kātahi anō tētehi o aku hoa ka whakamōhio mai, e ahu ana tērā rerenga i te he aha nā, you know, he aha ia nāu, he aha ia nōu, and ka noho ka whakaaro ake, hell, yeah, ākene pea. Āe, āe, āe. Yeah, he, he pīki ākene pea. Āe, āe. He pīki ākene Yeah. pea. Koutou mā e whakarongo mai nei, kaua e puta, ā, nā, nā Anaha tēnei. Me whakarongo pīkarikari. You know, i a tātou e toutou nei i te ahi. Ana. And uh, e, e mahara nei au ki tētehi rerenga kōrero i pātai ki a Te Wharehuia, kua rongo rānei koe i tēnei rerenga e koro? Ka kī mai, ooh, about, I was about six years old when I last heard that sentence. And uh, i te kōrero ahau mō te modes of transport, eh? Kia ora. You know, mā hea koe haere ai, mā hea mai koe, mā hea atu koe, ērā momo. Kātahi au ka, nā, i roto i tētehi o ngā rerenga, ā, i tētehi o ngā waiata, ngā waiata o te kāinga nei, nā hea mai koia tō ara? Ākene pea kua rongo koe i tērā parāone, nā hea mai koia tō ara? And then, um, and then ka kī mai a Te Wharehuia, yep, ko te whakapākehātanga ko tēnei nā, By which route exactly did you take to get here? Nā hea mai koia tō ara? Wow. And i kī mai ia, you know, 1940s te wā whakamutunga i rongo ai ia i tērā kōrero. And uh, nō, kua āhua roa nei e ngaro ana. Nō reira, ko te he aha nāu me te he aha nōu, you know, kāre au te tino mōhio engari ākene pea he mea kāre, you know, kua āhua roa nei i tana urupā. Kia ora. Engari me hahū ake, me hahū ake pea. Engari he guess noa iho kei te, you know, Kei te wānanga noa iho tātou ei. Ko te painga o tēnei e hoa, kua hoki anō ki tāu i kōrero ai i te timatanga, e hoki ana ana ki te āhua pea o te reo i kōrerohia ai e tō tupuna. Te tupuna o tō tupuna. Āe, koia. Hoi pērā i ētahi o ngā rerenga māmā nei kī i tēnā o te mō. Āe, koia. Āe. Te, tētahi o mātou kuia, tino kore nei e, e kī hea tō kupu mō. I ngā wā katoa ka kī mai, e, hea tō kupu kī? Kia ora. Nā, i te wīkene rā, i tō Tīmoti taha mātou, ana, i te kōrero rāua ko taku hoa, ana a Huia, ka pātai atu au, i rongo au, kāre au i rongo engari rongo, ka pātai atu au, hea tēnā kōrero? Ka mea Pāpā, hoi anō, e kōrero ana māua ki ā māua kōrero. Kia ora. Nē? Nā, i rongo tētahi, nā, kei, he whakamahi ai te kī. Nā, i te, um, I te kaputī mātou, ka mea, ā, e tika tērā. Oh, nē, kia tika, ā, i te mea, i, i te, ko te kī reira, e kōrero ana ia, kei te kōrero rāua mō ā rāua kōrero. Āe. Oh! Āe. Nē? Ana, i a koe e kōrero ana mō te e, nē, ki te pānuitia nā tuhinga o mua, tērā atu rautau, he nui te whakamahinga o te e i tēnā o te ka. E haere koe ki te toa? Ā, ia. Nē? Ināianei, nā wā katoa ka kī tātou, Ka haere koe ki te toa? Āe, āe, āe. Tino kore nei koe e rongo i tētahi mea, e haere koe ki te toa? Nē, kua ngaro tērā whakamahinga o te Kia e. ora, Te kia nuinga ora. o te wā e kā i ngā wā katoa. Āe. Mā, nā, koinā koe i, i mea ai, ah, wareware au tērā ingoa i, i, tērā rerenga i kōrerotia e koe, te e me te kā. Mā Āe, wai, te ei. mā, oh, te aha? Ko wai, Yeah, ko ka, wai. ko wai e haere? Nē. Ko wai e haere? Ah, ia. I tēnā te ko wai ka haere. Hoi anō. And um, koia tērā ko te whanake haeretanga o tō tātou reo. E kore rawa tātou e rongo i te reanga tamariki nei e whakapuaki ana i te kupu hua hei hēki, i te Kia ora. kupu maika hei panana, Kia i te ora. kupu niu hei kokonati, Kia ora. hei, i te kupu hua hei putiputi, i runga i te mōhio I mua i te taenga mai o te Pākehā ki konei, karekau ō tātou tūpuna i mōhio ki te putiputi, ki te, you know, ki te mīere, ki te panana, ki te hēki. Nō muri mai i te taenga mai o te Pākehā ka mōhio tātou, oh, kua, you know, kua whāia ko ngā kupu mino. Hei, inā, ia, tērā, tērā, ko te whanake haeretanga o tō tātou reo Māori tēnei kōrorohia ake nei. I ētehi wā, ka mate tātou, Koinei tētehi rautaki e kaha whakamahi nei ahau i roto i aku karāhe. E tino māori ai te āhua o te rerenga kōrero, kia kaua tātou e noho ki te. Whakapākehātanga tika. Āe. Me whakapākehā anō tātou i te rerenga Pākehā tuatahi e Māori ake ai tā tātou, tā tātou rerenga Māori ei. And ko tētehi, anei tētehi mea māmā noa iho nei, hāngai ana ki te hunga kātahi anō ka eke ki runga i te waka. Where's Mere's mother? You know, ki te panoni tātou i te āhua o tērā rerenga tuatahi, anei kē te rerenga tuarua, Where is the mother of Mere? Ah, word for word, kei hea te māmā o Mere? And i ētehi wā ka mate tātou ki te whai i tērā, i tērā momo huarahi ei. Anei anō hoki tētehi atu hapa, nā te mea, nō tuatahi ake, kia ora, ko Anaha ahau, nō Rotorua ahau, e noho ana au ki Rotorua. Now, ko te mea, ko te hapa, ko te mea tuatoru ei, e noho ana au ki Rotorua. Nā te mea, ki te hoki au ki te pātai, e aha ana koe ki Rotorua? E mahi ana ahau ki Rotorua, e moe ana ahau ki Rotorua, e noho ana ahau ki Rotorua, ko te aronga matua ki te, ki te tūmahi, kaua ki te wāhi. Māna, e, e, ā, māna ka puta kē i ahau te pātai, E noho ana koe ki hea? E noho ana au ki Rotorua. Engari, ko te rerenga tika ki ahau, kei hea koe noho ana? Kei Rotorua ahau e noho ana. Koira te aronga matua i. Kia ora. Kei hea koe noho ana. Engari kua, kua aro kē ngā whakaaro ki te I live, e noho ana ahau, in Rotorua, i slash ki Rotorua. And ki te panoni tātou i te rerenga tuatahi, anei te rerenga Pākehā tuarua, Rotorua is where I live. Kei Rotorua ahau e noho ana. Nō reira, mā tērā momo rautaki e tika ake ai, e Māori ake ai ā tātou whakamāoritanga. Ko tētehi atu e hoki nei ahau ki tāu i kī ai mō te kupu for, pī ki raru te for. Kei te mōhio tā, ei, you know, ko te mā, mō, i, ki me te hei e kaha whakaakona ana i roto i aku karāhe. Engari ki te kī ahau, Kei hea, whakamāorihia tēnei rerenga, kei hea te, oh well, where's the key for the house? Ka pēnei kē, kei hea te kī mō te whare? Ka kimihia e ētehi te whakamāoritanga o ia kupu Pākehā. O ia kupu, āe. Yeah, ko ētehi atu e mea ana, where's the key to the house? Kātahi rātou ka kī, oh, kei hea te kī ki te whare? Nō reira, mō te whare ki te whare, for the house and to the house, eh? Kei te mōhio kē tātou, where's the key of the house? Koira te whakapākehātanga tuarua e tika ake ai tā tātou whakamāori te rerenga, kei hea te kī o te whare? Nō reira, he rautaki noa iho tērā kia whakapākehātia anō te rerenga Pākehā e mōhio nei tātou i roto i tōna reo, e Māori ake ai tā tātou whakamāori i ngā rerenga kōrero nei. Nei anō hoki tētehi e hoa mā, What do you want? He aha tō pīrangi? Oh, I want a cup of tea. Kei te pīrangi au ki tētehi kapu tī. Engari ko te whakapākehātanga tuarua e tika ake ai tā tātou whakamāori ko tēnei nā, What for you? What for you? He aha māu? Āe, āe. Koia, yeah. Oh, cup of tea for me, he kapu tī māku, ei. Yeah. And mā tērā rerenga tuarua e tika ake ai tā tātou whakamāori te rerenga rā. He aha māu? Āe, kapu tī māku. He kawhe māna, he arā noa atu, arā noa atu, nē. Nō reira, yeah, he, he, he momo rautaki tērā e, kua kaha whāia i roto i ngā tau e mārama ake ai aku tauira ki ngā rerenga tika. Units of measurement, Āe. kua raru tātou i, i roto i ngā units of measurement, kua raru tātou i te kupu how me te kupu what. Āe. Hei, how much for the feed? The how much must be pēhea, pēhea te utu. Or what's the price of the feed? What, or must be he aha te utu. Engari i te nuinga o te wā, mēnā ko te kaupapa ko te tatau nama, te aha rānei, te ine, ko te e hia, e hia te utu o te kai. Kia ora. E, hei aha hoki te what's the price for? Yeah. Mā reira e tahuri anō ai tātou ki te mō, engari what's, or how much is the price of the food? 16 tāra te utu o te kai. Yeah. I am six feet tall. E ono pūtū taku tāroaroa, e ahu ana i te pātai e hia tō tāroaroa, tēnā i te kī, Oh, how tall are you, e hoa? Pēhea tō tāroaroa? Pēnei tāku i kī ai i mua, oh, you know, pēhea tō tāroaroa? E, pai noa iho taku tāroaroa. I wish I was a little bit taller, but, Āe, āe, āe. yeah. Ei, me, he aha tō tāroaroa? You know, what's your height? Engari, nā te mea, ki au nei, nā te mea units of measurement, oh, kāti, e hia tō tāroaroa? E ono pūtū taku tāroaroa. Taumahatanga anō hoki tērā, te whānui me te whāiti, tae noa atu ki te tawhiti atu i konei ki Maketū. Kia ora. Kia ora. Hey, so, you know, ko te rerenga e mea ana, it's 54 Ks from here to Maketū, e 54 kiromita, ā, kiromita te tawhiti atu i konei ki Maketū, ahu noa ana i te pātai e hia te tawhiti, atu i konei ki Maketū, atu i konei ki Taupō, atu i konei ki te tāone, eh? And, um, and kua kōrerohia kētia e koe Paraone, otirā e kōrua te, Mai. ngā whakamahinga tika o te mai me te atu, eh? Āe, kia ora, You know. kia ora. E, mai konei kāre e make sense, it, it cannot work mai konei, nā te mea. Kei te haere atu koe engari ki te anga pēnei mai and koira te tukinga i. Yeah. Nō reira, ka hoki ki tō e whia, ka kī koe, e whia, e hia rānei, e whia te utu ki, o e whia te utu mō. Oh, e kore rawa au e kī mō. Āe. Ei, Ka pai, yeah. e pai kia rangona tērā. Āe, āe, āe. Yeah, yeah. Yeah. Engari ko au noa iho tēnei, Āe. ehara i te mea ko au a Tīmoti Kāretu, karekau, engari, you know, ki au nei e kore rawa au e whakamahi i te mō. Nā te mea, ki te whai ahau i te mō a kāti kei te whai hoki au i te reo, i te reo Pākehā. Āe, āe. E, ko taku tino hiahia kia Māori te reo, kia kaua e ārahina ana tātou e te whakaaro Pākehā. Koira taku tino hiahia e kaha ranga, rangahau nei ahau i tō tātou reo. Mēnā kei te tika, mēnā kei te hē rānei, a kāti. Heoi anō tāku he ngana kia whāia te reo kia Māori. Nō reira, ko te And, mea um, Māori ake nei, ko te mea o. E hia te utu o. Ki a au nei he pai ake i te mō, e tika ake ana i te mō. Āe, ia, ia. Koirā noa iho tāku e kī nei. He aha ki a koe Paraone? He kī ki a koe? Kī. Yeah, kī. Yep, Āe. pai tēnā. And uh, kei wareware i a tātou he, you know, ko tētehi mea nui i roto i, well, huri noa i te motu ko tēnei mea ko te reo ā-iwi, ko ngā momo mita. I konei ka whakamahia ētehi momo rerenga kōrero i roto i a kōrua, he rerekē anō i roto o Mātaatua pea. Heoi anō, I ētehi wā he paku rerekē rerenga kōrero a tēnā, a tēnā. Engari, kei te pai noa iho tēnā, ka pai. Ko tētehi kupu kāre e tino whakamahia ana ko te which, ngā W's me ngā H, ko te which. Engari ka pātai mai ētehi, well, what's the correct sentence? What's the correct sentence? Ka pōhēhē rātou, oh, must be, he aha te rerenga tika? Engari kei te mōhio kē tātou te iwi kōrero Māori, which is the right sentence, ko tēhea te rerenga tika? Ā. Ko tēnei te rerenga tika. And man, oh, kei te āhua o te takitahi, o te takitini rānei. Ei, tēnā i te kī, he aha ngā kupu tika? Ko te, ko ēhea ngā kupu tika, pea. Ei. Kia ora. Ei, he aha, what is, okay, ko tēhea, ko ēhea, which is, which are rānei. Ko ēhea ngā kupu tika o te waiata rā? Which are the correct words, ei, engari, kua tino whakatahangia e tātou te which, engari me, me tō mai anō. Kia ora. Hei whakapuaki mā tātou, ā, kei ngaro, hei, kei ngaro tērā kupu te, te kupu tēhea. Āe. Anei tētehi rerenga kōrero. He pai ki au tēnei rerenga kōrero, ka tukuna pea tēnei ki a koe, Snowy. Āe. I saw three trains. Whakamāorihia tērā. I kite au i ngā tereina e toru. Ka pai. I kite au i ngā tereina e toru, nō reira mēnā koirā te whakatakotoranga, anei te pātai, I kite au i ngā tereina e toru, i kite koe i ngā tereina e hia? He rerenga pātai rānei tērā? Āe, kia ora. Āe. E toru ngā tereina i kite ai au. E hia ngā tereina i kite ai koe? Ka pai? Āe, ia, ia. Engari, nā te whakaaro Pākehā i pēnā ai tātou, hei, i pēnei ai tātou. I saw, oh, must be, i kite ahau i ngā tereina e toru, I saw three trains, eh, engari, ka, kua, kua tere tahuri ō tātou whakaaro ki te, ki te āhua o te rerenga Pākehā e. Āe, āe, āe. E pērā ai te āhua o te rerenga. Āe, āe. I saw three trains, oh, i kite au i ngā tereina e toru. Engari ki te hoki tātou ki te pātai, I kite koe i ngā tereina e hia? Kei te mōhio kē tātou, ehara anō iho tērā i te tino pātai ei. How many trains did you see? Three trains is how many I saw. E toru ngā tereina i kite ai ahau. I kite ai ahau. Kia ora. Āe. Yeah, yeah. So, uh, yeah, he pai tērā, tērā rerenga. Yeah, I pai. te nuinga o te wā ka tere aro atu te hunga whakarongo ki te I saw, Āe. ei, i kite ahau. Engari, yeah, yeah, me panoni anō tātou i te rerenga Pākehā e mōhio nei tātou, e Māori ake ai tā Kia ora, tātou. kia ora, pai tērā. Āe, āe. Whakamāori. Ko tētehi atu pīki raru, ko te for a long time, for 200 years, ei, mō te wā roa, mō te wā poto. Āe. Ka pēnei ei, kua kōrero Māori ahau mō te wā roa. Engari ki te hoki anō ahau ki tētehi momo pātai, anei pea, kua kōrero Māori koe mō te e hia te roa. Āe, Ei. āe, Ā, kia ora, e hia nei ngā tau kua kōrero Māori Koia. ahau. Āe, kia ora. Yeah, and um, Āe. kei te āhua o te momo kaupapa tatau nama nei, you know, ko te e hia, tokohia, kua hia, ka hia, me hia rawa ērā momo. Ah. Kei te āhua pea o te momo tatau nama, yeah, e mōhio ai tātou ko tēhea te mea hei whakaputa mā tātou. Engari, Has, have a, kua. Kua hia te roa koe e korero Māori ana? Ā, kua roa au e korero Māori ana. Tēnā i taku kī, ko korero Māori au mō te wā roa. I think kua kaha tahuri tātou ki te mō te wā roa nā te mea e whakaaro ake nei tātou ki te rerenga Pākehā, oh, for a long time. I've been speaking Māori for a long time. Yeah, yeah, tika. Yeah, Yeah, koirā. yeah. So me hoki noa iho tātou ki te pātai, hey, we've been colonised for 200 years, kua whakapākehā tātou mō te 200 tau. Āe. Engari kua hē tonu te pātai, hey, kua whakapākehātia tātou, Kua hatia tātou mō te 200, ei, mō te 200 tau, kua whakapākehātia tātou. E aua, engari ki au ake nei, you know, kua 200 tau tātou e whakapākehātia ana, me whai noa iho tātou i te ia o te pātai, kua hia te roa tātou, ei, e whakapākehātia ana. And, um, yeah, yeah, he will be in prison for nine years. Kaua, you know, mō te iwa tau, engari ka iwa tau ia i roto i te hīnaki, ērā momo Kia ora, he ka āhua iwa. maha tonu Āe, ngā āe. whakamāoritanga. Kua rahi pea ēnei pahupahu āku, He engari rawe! koirā He rawe! Ināianei kei te whakaaro au ki ētahi atu E rerenga. hoa, kua whero katoa taku rae. Kua Pākehā taku rae. You know, te whakaaro i, i te kōrero kia parau i mua tō tātou tīmatanga o tēnei kōrero, ko tāku, ah, ko wareware e au nāianei, engari kei te āhua rānei o te rerenga, oh, te wā whakamutunga i kite ai i a ia, kite au i a ia. Āe. He aha tā tātou kup, rerenga e hāngai ana ki tērā, I don't know, āhua o te, you know, te roa Kāre anō koe kia kite i tētahi atu. Oh, he aha te whakapākehātanga e hoa? The, the last time I seen him, or the, you know, the last time I did this, Yeah. you know, te wā whakamutunga, māmā noa nei ki te whakawhiti nei. Yeah, pai tēnā pātai, e āta whakaaro ake nei ahau. I te mea he, he whakaaro Pākehā He tērā. whakaaro Pākehā, āe. Yeah. Ā, tērā rerenga. Āe. Hey, the last time I did. The last time I Kare, did. i te mea kare he rerenga Māori whakapākehā, he whakamāoritanga tā tātou. Āe. Engari mua i te taenga mai o te reo Pākehā, Āe. kua kore rawa tātou e kōrero pērā. Mm, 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 Ki tika. ōku nei whakaaro, Āe. the last time I did. Yeah. Nē. Nō reira ki te kōrero koe mō tētahi āhua pērā, he aha te, he aha te urunga o te whakaaro, or like, what is the, Cause he rerekē, he rerekē te tirohanga nē, ki tētahi mea nei. Nō reira, he aha te tirohanga Māori? Because it's not really the last time, because i te whakaaro Māori, Yeah. it's So, not the last time unless it is really the last yeah. time. Nō reira, he Koirā aha kē. tau, he aha tau e kī nei? Kua roa nei... Well, just bloody stop saying it. Ai, I know! Cause kua Māori tērā kōrero Ai, i roto oh, i a au tāua, nei. ai. Yeah, ai. Yeah, kua, i, i te wiki nei rā, ka mea ki te ta, oh, te wā whakamutunga i kite ai au i a koe. Yeah, yeah, yeah. You know, da, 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 da. Mm, akene pea, ka, i, nei me whakakapi pea tātou i te kupu whakamutunga ki te i mua. Yeah. Yeah, i mua pea. Yeah, ka rau te Ai, piringa i ai, whakaua yeah. kōrero kei hē. Yeah, kei whero taku rae. Ai, ai. Kao, kao, I think, kao. I think ko te Ai. pātai ia ki a koe anō, what are you actually expressing? Is it the, ko te wā? Yeah, koina, e, Ki a au, ai. Ai. Ko tāu, he, he, he kōrero i te roa o te wā. Te roa, ai. Kāre koe i kite i tērā tangata. Ai. Koirā, koirā te matū o tērā rerenga Pākehā. Ai, ai, koirā te hey, matū, The last ai. time I saw, blah, blah, Ai, blah. ai. Like, you know, oh, the last time I saw you, he only Hey, this big. yeah, hey, yeah. Tērā kōrero. Yeah. Hey. E horokukū ana au te kōrero, ā, i pēnei tō tāroaroa, ka rau mōhio mēnā e hē, Ai. e tika ana rānei i ēnei wā, nā. Ai. Mm, mm. Oh, tino, oh, i a koe e kōrero ana, kei konei au e whakaaro ana ki Ai. ētahi atu rerenga. Yeah. Ai, ā, me ngā pātai. Me ngā pātai, ā, ti, me tō tika hoki e naha mō te whakahokinga mai o ngā kupu tēhia ēhia. You know, he tere hoki taku kī. Mm, koia, Oh, ērā koia. atu me e mea ana he whakawhitinga Pākehā. Mm. Yeah, nō reira, pai tēnei. Oh, ka, me kia rua rawa pea o uh, tuhinga roa, bro. Ai. Te mihi put, kua, kia moe mai koe, te tākuta kē a Ānaha, Ai, Doctor ai. Ānaha. Ko tana Ko te reo o Ngāti Whakaue. kairangi, ko te mita, bro, o Ngāti Whakaue? Ko te reo o Ngāti Whakaue. Kia ora. Ai, nō reira, kimihia mō tērā. Nā, ka, I was making a joke, guys, it's a bad one. Kimihia tērā, nē? Kimihia tana kairangi kei te ipurangi. Kupu whakamutunga ai, bro, ta, ko te pīrangi kia hoki mai koe a tōna wā. Ai. Engari he, he whakaaro whakamutunga. And really, are these your whakaaro whakamutunga? mō tēnei, mō tēnei wā, mō tēnei wā. Ai, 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 ai. Kia, kia tōwaitia anō e au tērā kōrero i puta rā i ahau i mua, kia kaua e whakawhirinaki ake ki te whakaaro Pākehā, engari ko te uauatanga kua 200 tau tātou e whakapākehātia ana and koirā anake tā tātou e mōhio nei. Māna, ei, māna kua noho puihi koe, kua noho rāhui rānei koe ki tētehi wāhi o te ngahere, o hea rānei, kāre anō kia tāhawahawatia te whakaaro Pākehā, e tino mārama ai koe ki tēnei mea ki te whakaaro Māori, engari, Yeah, he, he pīki raru tēnei, kāre au te tino, kāre au te paku pīrangi kia ārahina tātou i te whakaaro Pākehā. He mea nui tēnei ki ahau, koinei au e āta rangahau nei i tō tātou reo, kia ū tonu ki ngā kōrero a Tīmoti, e mea ana ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. He, Māori, kia ora, yeah, kia ora. yeah, he mea nui tērā ki ahau, engari kia kaha a tātou te iwi kōrero Māori ki te whai i tēnei huarahi, i a tātou e, e toutou nei i te ahi wānanga. E mihi ana ki a, ki a koutou katoa e whakarongo mai ana i tēnei rā, engari kia kaha. He uaua tēnei mahi, heu anō. Tēnā koe e te hoa, otirā e te iwi, kāre kore! He nui noa atu nā pātai. Kia ora. Engari āe, ko te wānanga koina tētahi o nā mea nui o taringa. Nō reira, ka mihi ki a koe, Anaha. toutou nei, otirā e whakatenatena mai nei i a māua, otirā i te iwi nui tonu, ki te whakaaro Māori, ki ā tātou rerenga, ki ā tātou kupu. Kia ora. E mihi ana e hoa, otirā e te iwi, kia huri ki te waiata o te wiki. Āe, ko tā tātou waiata i tēnei wiki, nā Whirimako Black tēnei, and me te hāngai hoki o tēnei waiata ki tēnei kaupapa, Kei hea taku reo? Whakarongo mai. Kei hea taku reo? Karanga ki ōku tīpuna. Hoki mai, hoki mai. E taku reo rangatira Ko wai rā hei ārahi i a tātou e. Nā kohikohina ngā uri o te motu e. Kei hea taku reo Karanga ki ōku tīpuna. Hoki. tērā waiata. Āe, āe, āe. Āe. Rōreka. E, e, e tika tāu, e hāngai ana ki tā tātou wānanga, engari e mihi tonu ana ki a koe Whirimako. Āe, āe. Ā, mōu Pai. hoki e whakaae mai nei kia mm. whakamahia ō waiata. Āe. E mihi ake ana. Engari, oh, man, tā tātou wānanga. Whew. E hoa, I just don't know anymore. I just don't know anymore, man. Kua huri kōaro mai nei taku ao reo Māori. Tukua nā mea o tō kapu kia tahoro ki waho. Kia ora. Hey, that's what we need to do i ērā wānanga. Yeah. Empty your cup. Empty your cup. Yeah. Yeah. Uh, yeah. E rawe tērā wānanga. Ai. And koutou, e moe ana au i ū mātou ki te reo a kāti. Yeah. Ana, A tōna wā koutou kare anō kia, kia āta mōhio, kia mārama, mōhio he, he nui tonu koutou kua tīmata ki te ako. Mm. So I know there's many of you who would have listened to the episode, you might have got a bit lost. Aye. And, you know, the thing is, you can come back to these later. And I do that too. I go back to early episodes, especially the Mahuru Māori episodes, early Mahuru Māori episodes, and my and you can hear more, you understand more. Mm. So that's the beauty of it, e hoa mā. So, um, Yeah, don't worry, it's all good. Wai tika tērā, ko ētehi o te whānau tonu o Taringa nei, kāre i mōhio ki te kōrero Māori, so we've got, you know, a lot of our, the wider whānau of Taringa production crew, Yep. who at the beginning of Taringa, all that time ago, Yes. had little or no reo at Yep. all, and now can converse in te reo Absolutely. and, and understand. Maybe have to slow the speed down on some Mm. episodes, but can definitely understand what we're speaking about. Nō reira, kia kaha koutou. Ai. Ai, and e pai ki au kia, ko taringa he reo rua. Kia ora. Ana kei te kai kōrero te tikanga me mea ka ū ki te reo, ao koia. Yeah. Yeah. And e pai hoki tērā ki a au, hei whāngai hoki i te mauri o te hunga matatau. Kia ora, ka pai. Whakarongo mai ana. Ka mutu, ko ai tātou ki te kī, me kaua e kōrero Māori. Ai, koia. Nei, koinei tētahi mea nui ki a tātou nei, mm -hmm. o taringa, otirā, te ao, te wānanga Aotearoa, ah, tātou, tātou. Yeah. But um, i a tātou e wānanga ana i te, i konei, I, I wanted to stay in the moment because it's very hard to focus. Yeah. Kare pirangi kia kōtiti aku whakaaro, Ai. kia, kia, ko, kia whakaaro au ki ētahi o ngā rerenga. I rongo rā ahau i roto i ngā tau. Ai. I ōku kaumā, i ngā kaumātua, ehara i te mea nōku katoa. Ai, ai. Engari, te hunga i whai wāhi atu ai au i roto i ngā tau. Mm. Ne, me ētahi o ngā rerenga, i ōna wā rā ka pēnei koe, oh, he mea noa, pēnā i te kī. Ai, ai, you ai. know, me, me ērā atu āhuatanga. So, e mihi nui ana ki a koe, Anaha, tēnā koe. And, um, got a lot of thinking to do. A lot of thinking, I'm going back to this, I'm going back to... Well, me yeah. too, because I me, me hoki whakamuri au ki te, because there were a few times there I had to stop myself. Stop yourself! Yes, yourself! Because I wanted to ask some, I wanted yeah, to, you oh, know. We would have just no. derailed the whole ah, conversation. Koina, yeah, koina. I roto i te rere, yes, yes, yes. Say waiho. Yeah, nā, nā, ko hau hoki. Ai, no, like, no, just chuckina e rā whakaaro. Kia hoki whakamuri tāua ki te whakarongo. Ai, ai, ai. And um, actually, me te tuhi ētahi kōrero, me kore anō hei kaupapa kōrero ā tōna wā. Ai, ai. Yeah. Koina au e pīrangi nei te hoki whakamuri. Yeah, well, ērā momo hia. Ai. Ka hia, me hia. Ai. Like, oh man. Well, he pai tērā hei wānangatanga i te Koia mea. hoki. E moe ana au ki ētehi kare whakaae ki te ka hia. Ai, kia ora. All those things. Yes! You know. Yes, yes, yes. Hoi anō e te iwi, ka nui tērā, e mihi nui ana ki a koutou. Ai. Ā, otirā, nā mihi hoki ki, ki a koe, Erica. Ai. Ā, tōna wā, kāre roa ko hoki mai koe, and Kahurangi, tēnā koe. Anei māua e pupuru ana i te mauri i tēnei wā. Ai, tēnei wā. Nō reira e mihi ake ana e te iwi, nohora mai rā i raro i ngā manaakitanga a te mana atua. Tēnā koutou, hei konā mai rā. Hei konā mai rā. Hou. Me whakarongo me karikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hoka force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Haere haere mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa, whakarongo mai.